Alright, my people, I don come again with another gist, another ogbonge tori wey dey shele online as I dey talk to una like this one. Na concerning our musician o, Simi. Hey, finally, he don come respond o to the pregnancy rumors wey don dey fly up and down on social media. Simi don address the pregnancy rumors o, following a recent Snapchat video. Omo, nothing we no go see eh. The way wey people just dey poke nose for this our celebrities their life eh, the matter just dey tire everybody. Omo, this one eh, he no smile at all as he come out to come respond back to that person o, wey actually bring up this pregnancy rumors. So my people, I no like miss out for this story wey I get for una, because this one e hot well well. Just wan go on a short break, una no go anywhere, relax, but I dey come back to come yarn una the full story. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. Alright, my people, una welcome back. So as I tell una, this koko wey I get for una, e hot wetin no nice. So una come close, come hear the juicy gist o I get for una for today. So as I talk na concerning our Nigerian singer and musician o, wey im name na Simisola o. Hey, she don come respond o to the pregnancy rumors o, sparked by a fan's comment o on her recent Snapchat video. Omo, this one e no sit well with her at all at all. My people, this one eh, e begin o after Simisola o, e actually share a video on her Snapchat account, leading to speculations o about her potential pregnancy. For the clip o, a fan come dey speculate about the possibility o of our musician o, of our singer actually being pregnant. A comment o wey don quickly gain better traction o among her fans, my people, and followers. Una know say news o, e no dey tey before e go actually pass through social media, or e go reign, or e go go viral for social media. So na wetin dey happen like this o. He actually post a video online for im Snapchat o. Na so people now don go dey don look am, look am now, go dey think say im carry belle or im dey pregnant. So they don go announce am. Simi no use the mouth come out come talk say im dey pregnant o. Everybody now don come don dey talk say im dey pregnant, whether na true or not. Omo, this one eh, e don really pain Simi o. E no sit well with her at all at all. She don come respond o to the pregnancy rumors o wey don ignite by a comment o from a fan on her recent Snapchat video. This speculation begin where a fan come dey suggest o say this our artist, this our musician might be expecting o, leading to a flurry of reactions on social media. In response o to the unsolicited remark o, this one e no sit well with Simi, na so im go take to her page to go dey express her annoyance. Dey state simply that individuals o should mind their business, like, seriously. Wetin concern you concerning Simi? She post a video, you are a fan. Something wey go just comment under like this, beautiful, you pass go. Wetin concern you concern if she dey pregnant or not? See wahala, my people. This one eh, e no dey okay with her at all. The rumors o, e don really prompt a wave of mixed reactions online, with many users wey don come go rally to Simi defense o, wey don come defend Simi, wey dey for Simi side, come dey point out that even if say she dey pregnant, she is married, so and so wetin dey happen? Say this lady is a married woman already. Say make everybody know their limit o, make everybody just know when to stop. Say all these things e no suppose happen. Say all these people, they be human being too o. These our celebrities, they be human being too. As you want your life to dey private, na so they want their own life to dey private. No be everything o wey una go dey poke nose for, una go dey chook mouth for. This one eh, Simi no like am at all eh. E really vex for this kind of thing, for this kind thing wey don come pop up. Like, e no like am. Eh? Why everybody, e just like say everybody go don become monitoring spirits? Like, she no go fit come and come post video again, even though say she dey pregnant. Must you? My people, make I dey yarn some comment for una, because the comment section na im wey even come sweet pass the whole gist sef. Na so people come dey yarn say, "And what is your business if a married woman is pregnant for her husband?" Seriously, what is your business? Like, people no just know when to mind their business or when to just stop. She never use her mouth come talk say she dey pregnant. You don already go predict say she, no be say you even talk say, "Are you pregnant?" or so. You just say, "Simi is pregnant." And I know say na all this kind of news o, okay, wey dey fly well well around social media, wey dey go viral well well. You just come go dey predict say Simi just dey pregnant. Na so person go dey talk o, say na for your mouth dem go hear say Simisola get belle. Uncle, face your work o, mind your business. Na why Simi e really sing that song, Mind Your Business. E fit all these people o, wey dem no go fit just keep shut. Dem no fit just dey on their own. Dem no fit just mind their business. Na so person go dey yarn o, say, "I can't even imagine what these people actually go through, our celebrities actually go through. Like, the monitoring on their lives is just too much." And say na human being dem actually be o. Na one person go dey talk say na why she sing that song o, Mind Your Business. Na for people like this. Person go dey talk o, say make she no get belle or what? She no be married woman? Why people like to dey put mouth for matter wey no concern their papa like this? Like, dem like to dey chook mouth for wetin no concern dem. Like, why? Like, dem dey find wetin dem go use dey chase clout or wetin? Person go dey talk say Nigerian can hide pregnancy o more than cocaine. This one na wetin one man don come out come yarn, and everybody now, dem don come dey face am o, dey lambast am wetin no nice. Say na monitoring spirit wey im be. Say why e no go marry o, wey go give im wife belle? Say wetin concern am concern this matter? Omo, like, the thing is too much. E no bad o for you to know your celebrity welfare o, or how im dey do, or you wan know how im family or this kind. Omo, but going, you know when to stop. Like, you know your limits. Wetin concern you concern this matter, whether im dey pregnant or not, wetin concern you? This our celebrity never come out to come dey yarn im fans o. He never tell us the good news o. He never tell us whether im dey pregnant or not. He never even come out come yarn. You don use your mouth go dey talk another thing when you never dey sure of am at all. So this one na wetin explode Simi head o. He say he no go fit take am. That's why he come out to come respond to that person. Dem say make dem mind their business. Dem mind as dem dey like this now. Dem wan tell me say na only Simi problem be their own. Say dem no get any problem to face or wetin to handle. Na Simi own now dem wan come carry for head. My people, this one na wetin she don come out to come dey yarn the public, and na wetin dey shele online as I dey talk to now. Wetin that person do, e no bam at all. So my people, if una get wetin to talk concerning this matter or chook concerning this matter, una go straight to the comment section. Make una drop una thoughts o and opinion there. I go like hear am. Na twale for all the love and support una dey give my page. Na thank you so much. And if una never subscribe, wetin una dey wait for? Make una hit the subscribe button, una go dey notified anytime I drop hot gist, hot koko like this one. And no forget to like and share o, so your families and friends o go also know wetin dey happen online. So my people don come to the end of the segment for today. Hope say una like am well well.